Ja nüüd, kui meil on andmebaas disainitud ja lõpuks ka migreeritud ehk loodud ja see kõik on meil tore, siis nüüd tahaks sinna päriselt hakata sealt siis andmeid pärima ja neid ka sinna siis kirjutama. Ehk mida siis Entity Framework selle jaoks pakub või kõik erinevad ormid ühel või teisel viisil seda siis teevad. Entity Framework ja C# või siis .NET raamistik tuli siis lagedale sellise asjaga, mille nimi on LING, ehk siis Language Integrated Query või queries. Ja see on selline veider süntaks, mis võimaldab kirjutada sõna otsas mõttes SQL-ile väga-väga sarnast lausekonstruktsioone keset C# koodi. Ja see on asi, mis on nüüdseks küll jäänud üsna väikseks ja väheseks. Ja nüüd on üle mindud siis järgmisele meetodile, mida meie siin kursusel läbivalt kasutame, mis on siis LING method queries. Ehk sama asi, teeb täpselt sama funktsionaalsust, aga kirjutatud siis sellise kauni arusaadava C# syntaksina, mida me oleme juba seal Fluent API's vaadanud ja mis on üldse nagu koodimõistes lihtne lugeda, et võta minu context.persons ehk minu persons tabel ja siis punkt mingi meetod, single, et leia mul üks väärtust ja siis mingi tingimus, mis siit peaks siis välja võetama. Samamoodi näiteks where ehk jällegi neid me juba eelmine semester ka kõike tegime. Palun, siin on minu filter ehk anna mulle siit kõik persoonid, siis rakenda sellele mingi filter, siis tee veel midagi ja lõpuks toolist siis ütleb, et nüüd päriselt pane siis see andmebaasi päring tööle ja tee seda kõike andmebaasis ehk kogu see filtreerimine käib siis SQL-is ja saadetakse meile siis tulemused. Ja sellest kõigest üritame mis siis mingil hetkel ka sellise põhjalikuma loengu teha, kus me siis neid querimist või täpselt kõiki need erinevaid meetodeid, ka siis natukene keerulisemaid, kui me jõuame juba siis joinide või selliste keerulistama joinide juurde, niisama joinidega lugu lihtne, kuidas ka neid nagu vaadata ja igasuguseid veidraid mappinguid teha ja kõike muud taolist. Aga esimese hooga see, mis meile nagu tarvilik siin kursused tegelikult on suhteliselt triviaalselt lihtne ja sirgjooneline ja tuleb sellise tavalise praktika käigus saab nagu hästi selgeks. Nüüd, mis siis on natuke nagu erinev, on siis see, et kuidas me siis loeme sisse endale või oma koodi mällu loeme siis andmeid, mis ei ole kõik ühes tabelis olemas. Ja selle jaoks, et siis relatsioonilist andmeid ja nendega tegeleda, on siis kaks meetodit, include ja then include. Ja kuidas seda siis lugeda tuleb, ehk siis esimese hooga on tegemist joiniga ja eager joiniga, ehk siis kõik andmed tuuakse kohe teile andmebaasist kohale. Tehakse üks suur päring, saate ühe Cartesian explosioniga korrutise, ehk siis sellise väga-väga jõhkra nagu maatriksi, kus siis kõik need andmed on teile sisse kirjutatud. Ja kuidas siis seda lugeda? On siis see, et meil on kõigepealt persoonid, ehk meil on isikute andmebaasi tabel ja me nüüd ütleme, et palun, kui ma tahan isikuid, siis iga isikuga anna kaasa kõik tema kontaktid. Include. Lisaks sellele siis then include läheb siis üks tase sügavamale sellest, kus ta alustas, ehk persoonid, võta kaasa palun kontaktid ja kõikide kontaktidega võta kaasa iga kontakti tüüp. Vähe sellest, then include veel kord, läheb veel üks tase, siis tegelikult sügavamale, seda võiks isegi võib-olla siis veel siin tabuleerida ühe võrra paremale, ehk võta kaasa, anna mulle kõik persoonid, iga persooniga anna kaasa kõik tema kontaktid, iga kontaktiga anna kaasa kontaktitüüp ja iga kontaktitüübiga anna kaasa ka selle kontaktitüübi pilt. Ja nüüd omakorda saab uuesti alustada punkt include'iga, mis siis ütleb seda, et lisaks sellele, et anna kaasa kõik persoonid ja kogu see osa siit, siis persooni juurest anna kaasa ka kogu metadata, ehk see on siis järgmine tabel, ja metadatast mine veel üks tase sügavamale ja võtta kaasa kõik pildid, mis on metadataga seotud. Ja lõpetuseks siis konverdi see kõik siis toolist, ehk siis muuda meil päriselt ilmutatud kujul, too need andmed siis andmebaasist kohale ja mäpi see mälus meile siis objektideks. Siin tekivad väiksed probleemid, mida Entity Framework on lahendanud, ehk siin tulevad siis üks mitmele query'dega seotud probleemid ehk 1+n päringut. Ja või siis ka vastupidi, kui tehta 1+n päringut, tehakse siit nagu üks hästi suur päring, siis teil tekib Cartesian explosion
ja need andmeid hakkab siit kohutavalt palju tulema ja see, mida te andmebaasist kohale toote, on siis kohutavalt suur ristkorrutis, mida on liiga palju. Ja tänapäeval siis me kasutame asja või lähenemist, mille nimi on query splitting, kus Entity Framework saab ise aru, et tegelikult võib-olla oleks mõistlikum see päring siin lüüa lahti mitmeks erinevaks päringuks ja näituseks küsida kõik persoonid ühe päringuga ja kõik kontaktid näituseks teise päringuga. Et siin siis süsteem ise oskab neid päringuid nagu jagada, et siis pärast mälus neid andmeid kokku kleppida. Ehk ta üritab siis optimeerida seda nii-öelda päringute arvu versus siis selle ristkorrutisega maatriksi selle Cartesian Explosioni suurust. Ehk kuidas siis vähem andmeid ja optimaalsemalt seda asja teha. Nüüd mida me juba eelmine semester ka vaatasime, ehk kui siis see entity on teil juba mälus olemas eelnevalt, siis ta automaatselt siia kõikidesse listidesse tekib, ehk Entity Framework tekitab mälus kõikidest entititest proxy'd, jälgib iga entity ID-d, jälgib kõiki foreign keys'i ja kui ta kuskil teab, et see mälus olev entity on seotud selle teise entity'ga, siis automaatselt pannakse need suhted omavahel paika. Ehk sellega tuleb aega-lt üllatusi ja selleks tuleb siis nagu valmis olla, et mõelda, kust nüüd siis need andmed mulle sinna tekkisid. Veebirakendustes on seda probleeme vähem, sest iga meie päring algab nagu nullist, mis meil kliendi käest tuleb. Meil ei ole state'i eriti, aga kui me kasutame seda desktop rakenduses või kohas, kus meil on state, siis võib siit aega-lt tulla nagu üllatusi. Ja mitmeid nagu neid sügavusti minna saab ka siis sellise ühe ainukese include'iga, ehk me saame sellise pika ahela näidata ette, kui me tahame ühe korraga. Teeb nagu sama välja. Saame ka teha siis filtreeritud include'i, sest me võib-olla ei taha kõike kaasa saada. Ja mida siis meile pakutakse siis selle filtreeritud include'i juures on siis where meetodit, millega siis saame ütelda, mida me siis täpselt tahame kaasa saada. Ja näituseks siin sees näeb välja niimoodi, et palun anna mulle kõik blogid. Blogiga anna mulle justkui kaasa kõik postitused, aga tegelikult ikkagi nüüd nagu filterdame ja grupeerime need postituse millegi järgi, et me ei saa lihtsalt mitte seda, mida andmebaas meile kohe nagu annab, vaid nüüd see join tehakse siis mingisugusel viisil limiteeritud inner päringuga. Ja jällegi ma kasutan nüüd siis palju nagu termineid siin kohati, mis siis tulevad teie kuskilt SQL-i teadmistest peaksid tulema. Ehk reaalsuses te peaksite seda sihukest koodi lugedes, peaks suutma oma enda peas nüüd ette kujutada, milline see SQL-i päring nagu tekkis ja miks ta selline tekkis ja miks see päring on parem kui mingisugune lihtne täis join. Ehk siin on mõistlik siis logist vaadata, milline päring tegelikult tekib, kui niisuguse konstruktsiooni ehitada ja kontrollida, kas see on see, mida te tegelikult tahate. Nüüd selline eager join'iga võib asi minna natukene halvasti, sest te laete liiga palju datat ja mida alati ei ole vaja ja saab ka siis laadida seda seotud datat tagantjärgi. Ehk ma saan ütelda, et mul on siis mingisugune context entry person, mingi asi, mis mul siis seal Entity Frameworkis juba mälus olemas on, ja ütelda, et näe, seal on kollektsioon, ehk mingisuguse personal list kontaktidest ja nüüd palun mine laene kõik andmebaasis sisse. Ehk siis selle koha peal siin tekitatakse siis SQL-i päring ja minnakse päriselt andmebaasist neid kontakte otsima. Ja sama pidi ka siis nii collection oma kui ka siis reference oma, ehk siis navigation property või collection navigation property'le saab neid teha. Ja seda kõike saab ka siis jällegi samamoodi query'ga väänata, ehk mitte ainult collection load, vaid ka teha collection ja siis query ja siis kirjutada külge oma limiidid, mis järjekorras midagi peaks tegema ja alles siis ütelda toolist. Ehk saab siis nii-öelda laadida neid kollektsioone tagant järgi ja mingisugustel tingimustel neid siis kontrollida. Olemas on ka lazy loading ja siin on meie nagu mitme aasta sõnum selle kohta, palun ärge tehke lazy loading'it, mis sest on see nüüd olemas, seda pikki aastaid ei olnud. Entity Framework 6 ta kunagi oli muidugi kogu aeg, aga siis Entity Framework Core'i seda ei tulnud, nüüd lõpuks mingid aastad tagasi see tehti. Ja siin ka näide, kuidas seda siis kasutada, ärge kasutage. See on üks kole asi
ja tekitab teile tunde, et teil on kogu aeg kõik andmed olemas, midagi kontrollima ei pea, kõik teie join'id maagiliselt töötavad, aga kui te jälgite, mis logis toimub, siis see lõpeb sadade ja tuhandete andmebaasi päringutega taustal ja väga ebaefektiivselt, ehk seda on parem üldse mitte endale sisse keerata, ehk ärge sinna minge. Ja üks asi veel, mida palju kasutatakse ja mida mina päris läbivalt lõpuks nüüd olen kasutama hakanud üle aastate, on siis mõtlemine selle üle, mida Entity Framework tegelikult teie entititega teeb. Ehk eelmine semester me seda nägime, et kui te laete andmebaasist mingi entity sisse, muudate selles entities mingisuguseid väärtuseid mälus ja ütlete, et palun nüüd salvesta, siis automaatselt salvestatakse kõik teie muudatused ära. Ja te ei pidanud mitte midagi ütlema, et palun see asi siin on nüüd muudetud ja palun nüüd see kuidagi mine nüüd siin andmebaasi ja midagi ei peaks juhtuma. Ehk kõik muudatused toimuvad ja mida siis Entity Framework teeb, on siis asi, mille nimi on tracking. Ehk kõik asjad, mis teile andmebaasist sisse tulevad, kõik andmed või mis te ise sinna Entity Frameworki lisate, aga mida te veel ei ole andmebaasi salvestanud, kõigist nendest tekitatakse siis mingisugused proxy objektid, ehk neid kõike võetakse siis jälgimisele, ongi siis change tracker, mis seda teeb, ehk see entity't nimetatakse siis tracked entity'ks ehk jälgimisel olevaks entity'ks. Ja Entity Framework siis täpselt teab, mis on lisatud, mis on eemaldud, kus on midagi muudetud ja sel hetkel, kui te kutsute välja siis save changes'i, siis kõik kogu selles entity trackeris olevad asjad, siis kõik lähevad siis andmebaasi poole teele. Sellega on nagu kuskil desktopi rakenduses võib-olla asi nagu mõistlik, aga veebirakenduses see ei ole tegelikult nii mõistlik, sest enamuses me tahame andmed ainult lugeda ja me ei taha neid üldse muuta. Ja me tahame neid muuta üsna harvadel juhtumitel ja tänu sellele siis on mõistlik need andmeid lugeda endale sisse, kui te teate, et te neid tegelikult muuta ei taha või kui isegi kui te tahate muuta, siis te saate lihtsalt update meetodit kasutada, mis on nagu veebikeskkonnas tavaline, siis on mõistlik kasutada oma päringutes seda as no tracking lähenemist ehk ütelda, palun ära tracki. Ja sellest as no trackingist on nüüd tulnud ka uuem versioon, mis siis minu näidetes on käigus, milleks on siis as no tracking with identity resolution, mis siis ütleb seda, et kui me objekti endale sisse loeme, siis me teda trackima ei hakka, aga me teame midagi tema ID-dest ja kui sama ID-ga asi on kuskil käigus, siis tekitame sinna vahele seosed. Ja ehk me ei hakka tegema siis objektidest asjatult koopiaid. Aga otseselt seda entity't ennast trackimise alla ei võeta, kui me seal midagi uuendame ja save changes välja kutsume, siis andmebaasis mitte midagi ei juhtu. Ehk siis tuleb ise käsitsi seda update'i sinna öelda. Enamuses töötab see veebirakendustes super hästi, välja arvatud siis tõesti nagu tõlkestringidega tegelemisel tuleb siis sellele nagu mõtelda, sest seal on vaja sageli kõigepealt andmebaasist olemasolevad tõlked sisse lugeda, siis sinna kas midagi juurde lisada või midagi muuta ja siis andmebaasi tagasi salvestada, eks seal siis selle koha peab siis selle as no trackingu üle nagu mõtlema, aga muidu töötab see nagu super hästi ja efekt, mida see as no tracking annab, on siis see, et see on oluliselt kiirem. Sest kuna meil ei ole vaja neid entiteid trackida, me teame, et me lihtsalt saadame nad view'sse minema, nendest tehakse mingi veebileht või mingi JSON on ju, ja me ei taha seal mingeid andmeid muuta, siis ei ole vaja lasta Entity Frameworkil kogu seda mälus asuvat jälgimissüsteemi üles ehitada. Töötab jupmat kiiremini. Siis järgmine topik, mida on vahest tarvis, on siis see, kui meil on vaja teha tooreid SQL-i päringuid, ehk siis on olemas täiesti selline asi nagu from SQL raw, ehk saab ütelda, et palun mulle nüüd midagi tee. Ja selle teine versioon, mis on siis natukene turvalisem, on siis from SQL interpolated, mis siis teeb sama asja, aga mis kontrollib siis natukene paremini seda, et ei saaks sinna toppida SQL injectioni mingisuguseid stringe. Ehk siis selline parametriseeritud lähenemine, mis siis tagab seda, et kui keegi kasutaja kuhugi tõesti prompti input väljale kirjutab, üritab mingisugust osalist SQL-i kirjutada, et me siis seda siia kogemata sisse ei paneks. Ehk see kõik toimib üsna hästi ja see on siis see lähenemine, mida siis see Dapperi nimeline mootor kasutab, kus te peategi kogu SQL-i kogu aeg ise kirjutama. Ja sellega saab siis igasuguseid trikke teha, ehk
saate siia otsa ka ikkagi oma lingu edasi kirjutada, siia saab siis ka .where'i kõike muud kirjutada ja seda kõike osatakse nagu hästi kokku koopereerida ja kõike muud teha. Ehk see kõik töötab. Siis nüüd, mida juba näinud olete, on siis see, et meil on andmebaasi puhul valdavalt käigus async-operatsioonid. Veebi kontekstis on see nagu põhiline. Ja asüngist me oleme kunagi pikalt rääkinud kõigest sellest enne kõik, et me ei taha paralleelset tööd teha, aga mida me teha tahame on see, et kui me ootame andmete järgi, siis me laseme veebiserveril samal ajal järgmise päringu vastu võtta. Ehk siis seda on igal juhul mõistlik kasutada. Muidu me peame siis korduvalt oma asja lukku lööma. Nüüd üks oluline asi, mida Entity Framework ei toeta, on ühe sama konteksti instantsiga, ühe sama DB kontekstiga ei toodata paralleelseid päringuid. Ehk tavaliselt tuleb siis Entity Framework Core'i puhul alati siis koos asyngiga käikuga kohe sõna wait, ehk me ei oota taustal midagi. Kes nüüd hakkab advance'imat või edasijõudumat programmeerimist teha, see siis võib natukene mõtelda, et kui teil on umbes andmebaasi päring ja mingi muu asi ka veel teha, et siis võite andmebaasi päringu nii-öelda teele panna, aga me teda mitte waitida, teha ära oma mingid faili operatsioonid ja siis alles waitida andmebaasi. Mida teha ei tohi, on see, et te teete mitu andmebaasi päringut paralleelis, ehk ei await'i neid. Siis tekib, esimesega võib-olla ei juhtugi midagi kahjulikku, aga lõpuks Entity Framework läheb omadega segadusse, sest ta enam ei tea, mis on jälgimise all, mis on change trackeri, mis ei ole, mida on andmebaasi kirjutatud, mida ei ole, millal üks või teine päring valmis sai ja läheb kogu see süsteem omadega sassi. Ehk seda on siis mõistlik või noh, see mitte mõistlik, vaid ütleme ka dokumentatsioon ütleb, et ärge seda palun tehke. Mida veel saame teha? Jällegi, kes nüüd tulevad andmebaasi kursuselt värskelt ja teavad kõike metaandmetest ja soft delete'ist, siis on meil olemas ka selline asi, mis siis spetsiaalselt siia selle jaoks sisse toodud, ehk siis global query filters, ehk siis saate ütelda, et automaatselt mingid asjad andmebaasist teil välja filtreeritakse. Kui te niisugust asja kasutate ja aeg-ajalt siis tahate vastupidi ikkagi saada neid andmeid kõiki, kaasa arvatud ka siis need, mis iganes see tingimus teil siin has query filteris pandud on, siis saate siin päringus ütelda talle, et ignore query filters, mis siis lülitab selle päringu üheks hetkeks siis välja. Ja see on siis kõik põhiline, mis meil siis, kuidas me andmeid laeme ja enne kõike see osa siit algusest võib olla, mis siis kasutame kõiki neid standardseid C-Sharpi andmetega tegelemise meetodeid, mis meil suvalise kollektsiooni otsas on. Ehk siis kõikvõimalikud selectid, mapid, mis iganes muud, single'id, first'id ja kõik muud taolised meetodid, et siit midagi väga üllatavat ei tule. Ja siis kogu see joinimise osa, ehk siis kuidas kaasnevad andmeid kaasa võtta.